Kɛ yɛn very important community. Cɛ yɛn kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Min ci yɛn a jek bi yɛn a lat a ci pen. Guɔ̱ɔ̱rä ni jɛ kɛ lɔckɛ. Kɔrɛ kɛnɛ thil kɛ ɣöö ba mi jiääk lat. Bi yɛn a piɛth kärɔ̱ kɛ region tɔt wänɛ kɛ region di̱i̱t. Kɛ ɣöö bi yɛn a nɛy ti gɔw rɛy community kɛ dun. Nyin wec muɔ̱ɔ̱n nɛy tin camkɛ kɛ nɛy ti tiit raan ta̱a̱ culture kädiɛn. Tëëkɛ wut mi di̱i̱t mi ci kuak Markato thuk ka Addis Ababa la nɛy diaal wiak kɔk kä thuɔ̱kdiɛn. Wut ɛmɔ thilɛ mi yɛɛr. Ji̱ kum diaal wä kɛn kɔk ɔ jɛ nyin Markato diaal. Ɛ ji̱ naŋ ɛmɔ kɔk na kä thuɔ̱kdiɛn ŋu nhɔk jɛ mɔ. Ɛ wee wut mi tiit ta̱a̱ culture kädiɛn. Mi tiit yɛn ta̱a̱ culture kädun yɛn Cany community. A wä nhiam bi yɛn a nɛy ti gɔw i̱ bi nɛy jɛn di̱t bi kɛn kɛ la luäk. Sanduk dun ci yɛn a tuɔɔkä kä dɔ̱ ci bi lɛ bath mɛni cäŋ kɛl. Ca support kɛ yio̱w ti